Sa vinaka na lesoni au vakataura tiko mai ka dau live tiko yani ena veigauna taucoko, na lesoni me baleta na nona draki ni nona veivakabulabulataki na Kalou, se the seasons of revival. Mo rawa ni dau kila na gauna e via vakabulabulataka kina nomu bula na Kalou. Understanding the appointed times of spiritual refreshing. Na veivakabulabulataki ena lako tu ga ena veisiga taucoko. Ke o na kauta mai na nomu bula vakayalo nanoa mo mai toso kina nikua, o sa na drava. Sa na sega tale ga ni o na vakila na cava e vakarautaka na Kalou ki na nomu bula. Baleta na Kalou eda qarava tiko oqo e vou ena veimataka kece ga. Na sega ni rawa gona ni da na dau vakaweleweletaka na noda bula vakayalo. Ni o vakaweleweletaka na nomu bula vakayalo, o na vakila ni sa na tu vakadua, sa na sega ni o na sotavi. Levu na ka era tukuna eso ni sotavi ira kina na Kalou, sa na vakila ni sa na sega ni na sotavi iko kina. Baleta ni o sa calata tiko na nona draki ni veivakabulabulataki na Kalou, the seasons of revival. Oya eda taura tiko mai kina na lesoni qoka. Na revival ni dau yaco ki na noda bula, ena dau vakila ni so na ka ena mosi. Ni sa na saga na Kalou me na vukea na nomu bula. Me na revival vaka e dua e sa caroba i ra. Qai mai vakayacori vua na CPR. Na imatai ni ka e dau caka vei koya e dua sa caroba, me rikava tale mai vakalailai nona icegu. Me rawa ni qai cicivaki i valenibula. Tiko tale ga na CPR vakayalo. Ni dau vukea na noda bula na Kalou me da rikava mai. Ia, a Christ, C, prevailing, P, revival. CPR. Era na noda veisiko na Kalou kei na noda bula, ni dau vinakata na Kalou me sikovi keda. Au sa wasea tiko mai e vica na itukutuku me baleta na vosa oqo na revival, au na qai toso nikua. Au via kauti keda lesu tiko ga baleta ni so na gauna eda dau guilecava e levu na lesoni vivinaka sa dau tauri kina na noda bula. Revival always exposed or exposes what is weak. Dau vakaraitaki mai kina na ka e vuni tu ki na noda bula ka sega ni vinaka. And intensifies faulty foundations that are already present. So na yavu cala eda yavutaki tu kina. Ka da nanuma ni sa donu tu. So e nanuma ni yavutaki tu ga na lotu. Yavutaki tu na nona itutu vakalotu. Yavutaki tu na nona balavu ni lotu. Vaka me mai dua tu na salusalu mo taubena. Ia na ka dina, o sa sega tiko ni o vakila na toso e toso tiko kina na Kalou. Nikua, na ka kece o gadreva nikua sa redi kece tu. Dodonu me o na sotava kece ni ko lotu, na cava oqo, ko cakacaka vinaka se sega, dodonu mo sotavi nikua. Se sega mada ga ni o cakacaka. Na Kalou sa vakarautaka tu na ka me baleti iko. Na leqa ga e tiko, ni sega ni da tarai keda tiko na draki ni nona veivakabulabulataki na Kalou. Na ka e tukuna tiko o Tevita, tukuna o koya, a noda ulutaga tiko na noda vatawase, vata tiko na kena vakaviti, kaya o Tevita, e au e yaga ga vei au meu toro voleka tiko ga vua na Kalou. Na kena ivalataka vavalagi e tukuna tiko vaqoka, the nearness of God is my good. Na kena voleka ga na Kalou, na kena vinaka ki na nomu bula. Na qai lai kaya o koya na Same 27:4, e dua ga na ka au sa gadreva, oqori ga au na segata tiko. Meu tiko ga na vale nei Jiova na veisiga kece ga ni noqu bula. Qo e tukuna tiko e dua na turaga na ivalu sa lako tu ga na veisiga. O ira na kena meca ra saga tu mera vakamatei koya. Ia o koya sega ni leqataka na kena nona ivalu, kila, leqataka o koya me tiko ena loma ni bai donu ni veivakabulabulataki ni Kalou. Tukuna tiko o koya, ke ra tu ivalu na mataqu, mataivalu lewe vuqa, au na sega ni taqaya se rere. Ke vakayacori na ivalu, dodonu me vaka kina. Se kaya o koya, e normal na ivalu i loma qo. Ke ra via kania na lewequ, ira ga era na tara beka bale. E via tukuna kea o koya ni sega ni na valuta o koya na kena meca, ena valuta na Kalou. Dua ga na ka au sa gadreva, oqori ga au na segata tiko meu tiko ga ena vale nei Jiova ena veisiga kece ga ni noda bula.